26 Asrambari constituency ni bising khopjak khwai sipaiwar panchayat 4 nong ward Piyush Debbarmani nukhungo tei manthokjani jongjal nukhung sukjaya tutuino halnok ni tei paye nungri ma tongkha gamio pradhan member chongjak tongibo guri ha lai thangnayo gamio panchayat ni bising tei kol kaisa rejakmabo gamio nukhung kaisa kaini khomkhom himjaknai rokbo nukhung sukjak ungma bai motor pailaioi sak-sakni nukhungo simino tei supunglai tongsibo phiaba o guri Piyush Debbarmani nukhungni bagui hingka hingkai wansukhlailia mo a kotorok a chikono chama haising tongsu nukhungo tei guri himani oroni kokia mai mukhutung chanani nungnani ajina se salbrum burum pailaiya phiaba tei phalnokni paye nunggi ma tonglaikha Piyush Debbarmani nukhung hapangno tai lukurokno kobokha kaisa kol rejadi hnai khanainai di Piyush Debbarmani tamsa tamni bagui ringmani tamkha sagra tei problem dai tui mane tui manthokyan nangjangnai tui da dingna tui tira pai man nungjago yang uran dasuchen thanga ko awu thangi nungyo de khogui nungjago kai boron khogoi nanglai mani tola nungmana awu kai bây giờ có bệnh cái hơi xong thì mà nó cái phải đi ăn cái gì xong rồi ăn thằng này rồi jeng kita bu kol kaisa tu dabi khajata pai siman nungjago o sarau saplai rumah nunggu dasu ke cara nunggu agi tui man tui yang ini di manita aja kol nok tau thang kai tu kian kai tabu kol kaisa tu dabi khajata nor jajanu kharoni member pradhan abo hai chongjak rokno jauh kuspatan nayang ka tetakan janokha kaina rokni saya dabi khajata tabu nini bumung Piyush Debbarmani mo kamini bumung Murabari koi number ward klai Chainong 4 number ward gai bo panchayat sipaiwar ponte itu dabi khajata nang tam samrok klai oh kristi rokhaita bangan rokabo gai nong nogo khoro sukto tin nogo tabo kaijuna tong manai yang buta kaijuna ta gai nor tuku makai bor tuku yang daru ta ban tuku gai dabu tui khogoi nanglai tongmani bo susal tabu salu yang sal tabu kusu salu tira man nya ka chang man kalau kasih sudah bisa mentak